Tuhan, Tuhan ras kita, genduari seh rasa lalu. Berita si Meriah si terjadi bas Injil Lukas isehken genduari man banta. E maka ibenaken Yesus mengajar nina, "Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si begin ndai." Tuhu iakap kalak si nterem kai si ikataken Jesus. Tapi mamang atena, sebab Jesus belaskenca kata si mehuli e. E maka nina kalak ndai, "Ma anak si Jusup kin ia?" E maka ngerana Jesus man bana kerina, "La banci lang maka ibelaskenndu atendu man bangku katandu. O dokter, pepalumlah bandu, bage ka pe ikatakenndu." Ikatakenndu atendu man bangku, "Bahanlah i kutandu enda bagi si enggo ibegi kami ibahanndu i Kapernaum." Tore nina Jesus, "Kukataken pe man bandu, maka labo lit sekalak pe nabi ipehaga i bas kutana. Tapi ingetlah, nai paksa Elia nggeluh sanga musim kemarau 3 tahun 6 bulan dekahna, terjadi kelihen si mesangat i belang-belang taneh enda. Nterem kal diberu si enggo mbalu i bas kalak Israel. Amin bage la isuruh Dibata maka Elia lawes ndahi kalak diberu si balu-balu ndai. Tapi Elia isuruhna ka ku sada diberu balu-balu i Sarpat, daerah Sidon ngenca. Bage ka pe sanga paksa Nabi Elisa, nterem nge kalak Israel si gadangen, tapi labo lit sekalak pe ipepalumna. Seakatan man sekalak Siria ngenca ipepalum." Megi kata Jesus e, merawa atena kerina kalak si bas rumah pertoton e. Tedis ia kerina, irintak me Jesus ku darat. Jenari ibabana ia ku das uruk ingan kota ipandeki. I das uruk e nari, uncumkenna atena Jesus ku embang, tapi ralu Jesus arah tengah-tengah kalak si nterem e. Jenari lawes ia. Bagenda me kata si Musa Dibata man banta. Bujur man Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Enda me sibegiken kerna kata Dibata i bas Berita Si Meriah. I bas senina ndai, enggo sibegiken kerna kita kalak Karo megati kita, la sikap pantas kalak ngerana lebe-lebenta. Bujur kap kalak ngerana Yesus permen pertoton, tapi si la mungkin siakap. Em ane kita kalak nggeluh. E maka bas senina si turang, merawa ka ate man Yesus ini. Perban kai la kita tek. Pas pe si bane, e pe la tentu. Maka kataken, "Mana Jusup kin ia?" nina kang si nterem. Memang payu. Tapi erkiteken tandaina nande bapana, la kita tek, maka sempat kata Yesus, sekalak nabi la pernah ipehaga bas kutana. E maka man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda sada persinget man banta. Asal enggo siakap mehuli si begiken kerna kata si belasken selaku pemimpin umpamana, e harus ikutken. Si nin ka uga si tuhuna. Ula kita makana ncidahken cunikel anak si anu mah peragerta dor langkah bagi jalan sebalang. Si mbeginken katana, sabap kata si belasken e, kata Pustaka Si Badia. Ia me sambal ganci Yesus ngerana man banta. E maka labo ia mendingen. Labo mendingen ningku, kita selaku pengurus wajib kam simbah sabenda sebagai pengurus. Ula kari kita nin pengurus, kita kam melurusen. Ya, sada kita kuncina senina turang. Baik kita pengurus, baik kita umat si nterem. Enda kita. E maka bas enda ndai melala kejadin-kejadin si ban Yesus. Tapi kutana la erbanca. Begitu kai? Labo lit kalak si tek nandangi ia. E maka iukur kalak ndai. Banlah bagi si enggo pernah bagi kuta kalak nina. La lit Yesus. Begitu kai? La kena tek. Cuba ia nandangi Yesus. Cuba minta beluh ia bagi saja. E maka bas enda man banta kerina, singet kerna ogem si pemena ndai, nina man Nabi Jeremia. Jeremia pe sebenarna ia labo kalak beluh. Tapi kai nina Yesus man bana? Kam denga pe tubuh enggo kutandai, nina man Nabi Jeremia. E maka laksanaken kataku enda. Dahiken dahinmu, gelah kam ula bagi kena ukum i bas dalanken kerna kegeluhen enda. Ula kam tertuktuk maksudna, ula kita jadi batu sandungan, e maka dalanken si enggo sibegi-begi, gelah alu bage enggo sidat kerna si man dalankenta menurut kita. Sada contoh, kita pengurus, enggo sidalanken kita selaku pengurus. Kita umat, enggo sidalanken kita umat. Semekat kita pe bas stasi, kita sidalih-dalihen. Ah, ma urusen pengurus nge. Ruh kami pengurus, ah, ma urusen si anu nge. E maka kerina kita dalanken bagi si ngena ate Tuhan saja. Pasal enda senina turang, singet ka i bas ogem si peduaken. Maka nina ndai, lit si mendalani tendu geluh enda, tendu ngenca. Emkap erkiniteken man Dibata, erpengarapen man Dibata, ras si peteluken erkeleng ate man jelma si nterem. Enda situhuna ndauh pengertinna, adi kin siertiken arah kacamata kiniteken. Contoh, erkiniteken man Dibata. Bicara sungkun ia sada-sada, kam metek man Dibata, la lit si ngataken la tek, aku si tekna bagi negeri. Tapi kai? Enggo sidalanken kerna kita tek man Dibata terang. Kita nunggu pusuh peratenta senina turang. Labo babah saja aku enggo tek. Tek aku man Dibata. Uga ninta kami tek man Dibata. Sedangkan enggo lit harus sidalanken. Bahaga, wajib bahaga. Gereja pe lebe, kuakap mon-mon kita ban-ban ukurna. Hari Minggu pe aku lang lit dahin ku jume. Berarti ergan denga sikap dahin e asalna Dibata. Berarti la kita erkiniteken man Dibata. Erpengarapen. Sidalanken kerna kata Dibata, erpengarapenlah kita gelah sialoken si mulina i bas Tuhan nari. Sabap i bas temanta geluh doni enda la mungkin si muli. Maka bage ningku, maka keleng ateku kam e, perban keleng atendu aku nge, e balasenna. Adi Tuhan lang, katawari pe keleng atena, e maka erpengarapenlah kita man Ia. Gelah alu sade, ngasup kita erkeleng ate nandangi jelma si nterem senina turang. Erkeleng ate bagi kata ndai. Ula ban lit teta ia maka keleng teta ia. Enda la keleng i bas Dibata nari. E maka man banta kerina si pulung, si megi-megi, marilah sicamken bas pusuhta kerina sekalak-sekalak, tetaplah kita erkiniteken man Tuhan katawari paksa pe. E maka kerina dahinta endesken man Tuhan. Gelah alu bage, banci erdalan alu mehuli, ka sidalanken kita segelang-gelang ni geluhta. Janah erpengarapen, erpengarapen kita, maka kita banci reh tunggungna lebe Tuhan. Banci kita metunggung lebe Tuhan, banci kita ngaloken tading-tadingen si enggo sikap Dibata man banta. Erkeleng ate man jelma si nterem, la erpendobahen. Erkeleng ate kita nandangi jema situhuna lako pengatakenca, lako aku erkeleng ate man kam. Tugas pe tugas ibadah. Enda man kuncina. Erkiniteken, erpengarapen, erkeleng ate, e tugas ibadah iserahken man banta kerina. Gelah alu bage man banta, tetaplah kita erpengarapen. Maka akhir kata ningku, bahanlah si bujur. Ola rana ngelatih pe, tentu kita rani adi la kita suruh. Enda me si kubelasken i bas minggu si sembilan empat enda, menjadiken doh tadari rumah kerina, bujur man Tuhan.